lima di pasar Mojon lain nami apalagi Mojon. Kerajaan di Boru biar orang nami buat kami do boras nama duduk masa makluduk betul pengabian makluduk perhorasa di hamun saluhuna terlobi ma di goparan ni las buat kami do nang boras pir asa firmen na fok di bor pertolongan pir mata di hamun saluhuna lucu-lucu ma akka pamangwa Kerajaan di Boru dan pasar naik matong lima adat di pasar Mojon lain nami apalagi tujuan lima songon ulos gerbang nasibatan nami cukup paran di lain nami dia gulangnya ulos di pasar nami Kerajaan di Boru 1028 nami 10 apa kerajaan nami Olo mau yang kerajaan nami jadi sudah malak na napitui dapat saya salah jadi kerajaan sada adumun ni pohon pusat Boru jadi sada may itu haha anggi ni lain nami na sama tuan begitu sada may musaya di Botona mau lihat kerajaan nami 10 sada kan 10 sada may tu nomor doma tu Panjaitan narong di Sungai Balong mau lihat kajang menjala setelah rampung di koparan ni lain nami nasar Mojon dia betul kajang berita gawe kajang berita horas 7 leonon di nasida siroh na mata mertua de bata dia tu duluk nasida da potang apa kagana lomak dia tu turun nasida da potang mulnya tio asal lomak nasida juang lomak sebenarnya bawan menang tu dia mangalang kasubay koparan ni lain nami nasar Mojon saya disipat tong di ramau itu kan. Kau ni mah hata sekarang burus sonar kau besar. Mau lihat sama kerajaan kami. Iharamu ikut. Nuh di jauh nami. Sudah keluar di dalam. Nah, kalau nak keluar, kerajaan kami inokat tong cukup punya nama. Nama tak nama dua cukup mau belajar keluar. Tiba saat kamu berada nanti, dengan lucu, tuh boros di sini tuh aku kemparan di dalam, tahu nggak tuh? Kata ini dengan lucu, tuh kamu berada nanti kau untuk nyata di dua. Asal itu sudah betul untuk penghitungan kau. Alat kalimat ada apa kedua? Selalu bisa bahwa. Tiba saat kamu berada nanti, boros di sini tuh Tuhan.
Kalau kalau kami mereka kami coba akan juga, akan rumah kopi dan rumah pantalongan. Biru keturunan kalau nak kayak aku saya itu karena dapat kamu tak. Untuk para di dalam tahu tahu ngajual. Akan dia akan dia dalam itu kalau nak nggak tahu akan juga. Akan tutup sehingga tu tiup di dalam. Akan pakai makhluk kopi akan berikan. Saya nak ketemu dalam nama mungkin. Terus kita saat kamu berada nabi. Ulut mereka ulut kau kawin. Udah kita bicara dengan pihak kamu. Dan kali 20 dalam ditanya kalau bapak dua kali mata. Anjing nggak cukup dan turun dan tahunan. Dan tutor nah harus dan kompar di dalam tahu betul. Asal hukum kami mereka nabi kamu kelihatan kedua. Asal apa nama hatong yang jaga tadi dia. Orang semua ini kalau dari kompar di dalam kalau tutor nabu sudah tutor nabu kamu belum dengan. Saya sudah jadi dengan kamu dengan nabi makanya. Soalnya raja nabi yang kata apa? Buat raja nabi. Tidak ikut makan, lupa kamu kalau dengan nak tahu kok. Raja nabi raja bodoh, bodoh tumpet, orang tangan bersopan orang. Jadi nabi lupa kamu kalau dengan nak tahu kamu raja nabi tidak lupa takut. Ada orang yang berbuat nama raja nabi. Tak tidak minat buruk, tak tak dan sebagainya. Tak tidak orang raja nabi kayak aku bersopan tidak lalu. Tak tidak lalu kanan dan sebagainya. Agak tahu. Bila sinero hamuna di pasar tamudo di maju kamar saudara doa isitu tio asa dahulu naik matong amak kurusong hatan mobil tua nama dok asa bago nama hatom ini dia kata kenubian horas mahami hula muna majalo masih tetap pemadi hamun akasin adong kurang dan saat di solo masa mati koteyang lima saat ulakan saderon lima saat tani ulang lima di persarmoton nilai nami paling titon saat mereka mengambil saat batu parah. Di saat ini deh, emang guru. Mau lihat apa aja?
imat mau alay mangihum madongat tubuh akadamang dainang do akan naburu nami amang boru nami saluhut na paparan ni Sonak Malila nadong dihutaon jadi adorak sohami doraku ada BH adong sido honon ni aka punguan ni Sonak Malila nadong dihutaon pinasaha mantap galing na orang luluan na pinasangaban punguas sa ormatua pinayutihuk na kiningan ima tayo jujur mulu manang riwayat hidup ima di jalan kehidupan ni amang boru na sa ormatua nas doroha ipabuahamu tutu tuakan atorok linir maranak linir marboru marpau pisan anak marpau pisan boru ido iyang gona pinasinta ni hita na mangulu lumawid hita batak di na mangulahon ang katradisi jadi napangiduan nami tutu tua mata di batak at hititam yang nami say mangihuk matutua kagoparan na songon pamuparon ni amang boru na sa urmatuon di jalon na sida to honan na marsangabi siya na mata di batak marhite tangyang niya kahula-hula rin si Tuan na torong marhite ido haroro nami amak suhut nami huboto hami do haring gason niya mang boruon dia dorang ulu na do dihaguyon tinagana ringgas doon manuturya kaulaw tupe ibebere mana di Sonak Malila sa yolo doon mamakuling bulong di ulon niya ka Sonak Malila langsung patu pahami do punguani itor marikat do mangaruhami hami hula-hulana asa madok dohok doa tulang di punguani ibebere mu do awa jala buru marpang gona tubuh bohonaw ido di dokkono jadi harap situ dulu rohak di hamu saluhuk nagoparan niya mang boruon ihutono mun yang aka nabinain niya mang boruon adorang dinguluna asa boy labotomu tujuluan nyarion akar huru na pinukkan yung punta si jolo-jolo tubuy jadi lumomi maliham goparan niya mang boruon sa otik pagawag kudo sejarah ima taringot tu punguan ni Opui Raja Sonak Malila anak boru bere dohot ibebere nahupuk kami jalan nahuse bakati kami hubay kami di Kecamatan Sungai Vale antara lain desa Kuala Sikasim desa Sungai Vale dohot desa Mekar Baru ima pematak kadis karangan bunga ima nahupatu pahami yanang kesomalna saya dibiring ko di baik kami utok tohok kami alay ala mga nika waktu do merdo bututik kinuay no huwag kami may kuang kelompok kami jala huwag kami di sing gurak-gurak na boy doon jahaw na buwan no manang nasungod dia cara na huwag kami jala na uli kuse bakati kami anggota ni punguani uli gula ngoting nama laporuku tohodo tutu dang bocaro ham molo marsiram sian nahina holongan kuda ada pami dodi rohami bocado roham nuai ala ima harwana burku dalam nire bata yang go amang burukon nunga sonang di surgo di lambung itu hani pada dehoni anak muhaduan kate dari di hamu bona di hasuto pajetan di nang jina hamu na jujur bolu nakin di permoding ni amang boru nami na usar patuau di manong titir maranak titir marboru marpahopu si anak marpahopu siap boru dari dana tutu sian ulu di si jagaran imana adong di si majujun ni abang boru nabiwan di patupa di bagasan apang namar siwon naopa jadi di holengku amat Daniel ya suhinya pang naopaton nang temparhon mau diadat di hita habatahon nabar jolo soba marhula-hula elek marboru manak mardongat tubuh saur mardonga sahuta angkoi nunga diulahon amang boru kunam saung maduau jadi leku mangido kami tutulang nyarion ihutton bogas ni amang boru namion nate leku imana marisihon eme namar lubdu eme sita batua mana parlingkuman di siborong debatama namar 2 horas mahamu saluhun na di paroro imana mardonga terraja di duhun-duhun huberek kami di soan anong sihilam di hamu saluhun na pinopar ni amang boru namion tar lumobi pahupunan nunga hubere kami nunga masay godang na umpal goda makilan masen na daw
majosen na jorong di aka hagabeon hasangapon tarlubo bimanyan di aka sirokak dito di mana mardongan to sanggar tusanggar maporik tulubang masa tua sinur mapinaham muna gabe na nilula muna mangomo akabar tiga di mana mardongan to musik hugareng kami baringi dison marurang membaringi martatang na jabi-jabi Pirma to dimadingin tupahon di opunta bulajan. Jadi laiku songok kataku laki. Dia amang boru namion nung ngaso imana siat ulaon ni portibion. Ihunton marugas ni amang boru. Amang boru udokon nakitu ho las maroham unang besai lumum beroham. Ador halukeng maina naboru patugu-tugu dulu. Ador hadidin maina patugu-tugu horpo. Nang mahono boru saur matua anggia tudolon dari saha maho tu namar ini saha tu namar nol. Jadi suang ini hamu pinopar di amang boru nami naung sar matua. Dihagabeun amang boruon anggia mamang hirup tu hamu saluhunna. Songon hata ni tua-tua naman dok balgat yang di rumah tu balgat yang di sobo. Nung ngagabi amang boru nami naung sar matua mangihup mahamu saluhunna poparan naung poso. Dolok ni parbatua main napan-napan itu tahu tuba. Nang malu selalu na penggeng saur matua jala tong mahamu di pasu-pasu amak kamar tua di bata. Jadi dison dilas di rohanami hubung kami ulos godangna 10 sada. Sudah mahamu poparan ni no boru nami abang boru nami nang saur matuku ulosi hami saat tu boru na siap budak. Jadi napa waluhon hadumuan maut tu pahop. Harumuan pehapuk siang anak dohok boru napa siahon sada maun tuhaha anggini amang boru nabi nang sarmotor anggono boru kon dohon dari mana tilahon ala anggina do marujung bolu jadi peparan nama majuan no tujolo madalo ulos baik na ise pahamu salah satu ade aturan na isol leku simangatur do ade ala seison mamala tempat itu hani jadi napa 10-hon ima ala huboto hami opusilapong ko panggoaran ni lain nami do iboto nami nahina di sonto hubereng iboto kusilapo jadi ima madalo hubang edu hami ima madalo siang poparan ni iboto ni amang boru nami naung sarumatuo nungi napa 10 sadahon ala sahat nakin budok ko tupoparan ni amang boru nami opusidodong laiku hubereng di soto laiku para Jakarta ima surok peguar mi laiku si hiksa siapa kita kinai hugo todo rodo laikon alai laiku di kina marucung amang boru nami ima sipatar amang boru sipatar di Jakarta pajung panggo hamu do abang aman ibo dalah hurasa lai rupo hamu mangulahon naudina dengan didiki alai laiku mangili kau tuho ala di soto hubereng anak iba paudam ima amang boru kusimota ima siapar sidamani jadi hupasatan ima tu poparan ni opusi dodok ima tu laiku sian sidamanya jadi ima ulos ya kami tulang bona tulang do hula-hula namar hamarangi marpau jadi wah dihamu bona ni hasu tu pajetan piga dokter tertahe
cara Holan na merdala karoronay pa sa hatol las marohani damang nasima godang nate jadi nuaipe dia mui nang bendahara pasahat rumah tubonan ni hasuhuton tuamat Daniel tulang nami Raja Nabbau wala tulang Raja Nabbau dohol hula-hula yang mahahangaran Raja Nabbau